Nyang ngon jilbab mantong, nyang putih lagèe keureubeuen lôn nyang ngon jilbab. Pertama, puta bak ulèe laju tunggu. Puta bak ulèe. Mantong banyak, puta bak takue. Sampai di lidah-lidah, lidah jauh itu. Maka jih kadang teukalon ureueng inong, ilakoe ka abéh pajoh bu ka dua boh piréng ka. Nyan han deungon. Oi deungon man kami jika lidah ka teuthèk luwa na. Nyan jak pane na siluweue keutan luar biasa rok pi masya Allah. Nyan kan nyan bulèe keuneng pun tanyong. Ka geukrut, ka geuboh jilak, kemudian nyan bulèe mata ka lagèe bulèe mata sampo. Ka duduek inan bak sagoe ka. Watèe tanyong, "Ho neujak mi?" "Ka intan linto." "Ho intan linto?" "Geucéh." "Oh, ulèe glé." "Peue moto neuék?" "Moto Chevrolet." "Oh, sajan teubèe peuduek lewat nyoe?" "Heeh, sajan teubèe."